equívocos. Hai que poner anestesia. Entonces, yo salté viendo cosa tan ridícula y al ciruxanu entrugué: "¿Esa Anastasia quién ye? ¿Una artista de película?". Y respondióme el doctor: "Verá, chaval, esa anestesia sirve pa matar el dolor, y a ti nun te vendrá mal una anestesia llocal". "Entós, ¿nun será meyor que la tenga un provincial, que matará más dolor?". El autor d'estos versos ye'l poeta llangreanu José León de Listán. Blas ye un señoritu listu, anque nun tien una borda, siempre se dio munchu pisu. Como enxamás gorio un pesu, cuerre ya llorao, tres les perres, como el ratón, tres el quesu. Y anda faciendo la rosca a una rapaza d'aldea, pero que tien muncha mosca. El pa d'ella ye aldeanu y tien faves como borra y más pesos qu'un indianu. Anque nun ye un tenedoriu, Blas afalagó a la moza y entamó al fin el casoriu. Chollos les arres el cura y llueu, al comer la boda, pescaron la gran factura. Mientres zampaben la esgaya, Blas falaba moresiegu a esa novia tan paya. Llamábala sol y cielu, y decía palabrines de zarape caramelu. Cuando taba más merrosu del gañazu de la novia, salió un ruíu fastidiosu. Y Blas, con voz de miminos, preguntó-y a la rapaza mirando-y a los güeyinos: "¿Qué te pasa, corazón? ¿Suspires, mi alondra bella?". Y ella dixo: "Non, home, non, ye que rutio la murciella".